Дуниялалъул мисал бачун буго, гъолъи бачун буго гӀалимзабаз гьадинаб мисал. Цо чи ччугӀа кколеб заманаялъ, кӀудияб ччугӀа кквезеги ккун, рокъоги вачӀун, гъоб рагьараб мехалъ гъолъул чехь, гъолда жаниб батун буго кӀудияб жавгьар. Гъолъул цинги къимат лъазейиланги абун, цӀехон, гъов ювелирасухъ босараб мехалъ гьас аму гьедигӀан хираяб жавгьар жинда гӀумруялъ бихьичӀин. Гьеб жо босизе кӀолев чи гьанив хан гурониги гьечӀин. Дуца гьесухъе босейин гьеб. ВачӀун гьав цинги ханасда бихьизавулев хас гьаб жавгьар. Бихьизабураб мехалъ ханас абулеб буго: «Давайин кӀиясго къотӀи гьабизе. Дуцайин гьаб жавгьар дие кьейин, дица мун хазина рокъове жаниве виччалин 2 сагӀаталъ. Дуе бокьарабщинаб жо къватӀибе босин гъос 2 сагӀаталъ». Гьанже къотӀи гьабураб заманги, амма 2 сагӀат араб мехалъ цо лахӀзатниги тӀадеги биччазе гьечӀин. БичӀчӀанищин, бичӀчӀани. Всё. Гьанже ун вуго гьанже гьавха. Заманги цӀан виччан вуго жанив, ун вуго тӀоцебесеб комнаталъ жанив, балагьун буго, цинги кӀудияб берцинаб столги, батӀи-батӀияб нигӀматги тӀад лъураб. Гьанже ас амма вахӀин цо вакъунги вугев, дагьав загӀипав чи, хӀалтӀухъан дун, цо лъикӀ кванани, лъикӀ хӀалтӀиларищин, гӀодовги чӀун рахӀаталда лъикӀ кванан вуго. Гьеб мехалъ кваназе кванан, цо цинги бакӀлъиларищ чи, дагьав макьуги бачӀунеб цояб комнаталда ас цевехун унаго, гъоба цинги хадусеб комнаталдасаги цебехун бугеха гъоб хазина рукъ. Гьанже гъоба берцинго тӀибитӀараб гьасда босен батун буго. Вагь, цо дагьал кьижизеги кьижилин дун, цинги рахӀатги босун, цинги къуваталда баччизейин. Вегун вуго гьав, кьижун вуго. Цинги 2 сагӀатидаса охранникас ворчӀинав вуго. Щиб ккараб, амма заман лъугӀин вахъайилан вахъаса. Щибниги босичӀого къватӀиве гъун вуго гьав. Гьединаб мисал бугила чиясул, ракьалда тӀаде виччарав. Гьеб щибаб лахӀзаталъ хазина рокъоса къватӀибе жо босизе рес бугев ахираталде. Гьедин лахӀзаталги унел. Гьеб лахӀзатал унеб заманаялъ рахӀаталда гӀодовги чӀун кваналев заманаялъги гьасул заман унев вукӀунеб. Кьижараб мехалъги заман унев вукӀунеб. Гьанже нилъецаго абиланха, нормально цӀодор чи вукӀараванин, цо вохун унагун, цо кодо щвараб жо кӀалде рехиларищин, нахъе вачӀунан цо щвараб жо кӀалде рехун, хӀалтӀулаго баччи кваналарищин ккелаха. Цебе нужер дура абуланха росулъ, руччабаздайила гӀодочӀун кваналарин, гьаб рачел бугеб бакӀал бухьулаанил квен нухда унаго, цинги хер бецизе унаго, хӀалтӀи бузун унаго, цо гӀодов чӀараб бакӀал свакараб мехалъ цо дагьаб жо кваназе букӀинейилан. Гьеб цохӀо руччабазе хасаб гуреб, гӀадамасе букӀине рекъараб гӀадаб жо гьечӀищха? Гьедин унеб гӀумру буго, лахӀзатал лъугӀараб мехалъ киналго нилъер ворчӀизе гьабизе буго. ТӀаде заманги кьезе гьечӀо.